koyun yününden hasat edilen lanolin yağı doğal bir üründür. Yıkanmamış koyun yününün şifa sebebi bu yağdır. Çeşitli kültürler tarafından binlerce yıldır binbir derde deva olarak kullanılmaktadır. Yapışkan, kremsi bir kıvamda olan yağ, öksürük, balgamın atılması, meme ucu ve yara bakımı, nemlendirici ve birçok derde devadır. Lanolin yağını ürünlerimize sürerek vücudunuzun ağrıyan bölgesine koyabilirsiniz. Özellikle koyun yünü yastık ile bebek ve çocukların göğsüne koyulduğunda öksürüğü kesmektedir.